Ce que sa bouche a dit, ça va l'accomplir. Accompli. Ce que sa bouche a Ce dit, que sa bouche a dit. ça va l'accomplir. Alléluia. Ce que sa Ce que sa bouche a dit, ça ça va va l'accomplir. Est-ce qu'il y a un enfant de Dieu ce soir? Nu kawo Mawu gawɔ le wetrɔ ya? De grandes choses Dieu va encore faire ce soir. Menye be kɔsiɖa gbe ne mi kɔ mɔnukpɔkpɔ na amewo be ne ɖi ɖasia. Si le dimanche on donne le micro aux gens de témoigner, amewo dza ɖi ɖasi subɔ. Les gens vont beaucoup témoigner. Amen. Amen. Amewo dza ɖi ɖasi subɔ. Les gens vont beaucoup témoigner le nu yiwo ke wɔm Mawu le ta. à cause de ce que Dieu est en train de faire. Wò ya mele kpɔm o. Toi, tu ne vois rien. Amen. Amen. Vɔ Mawu ya le ɖe zɔ. Et Dieu est à l'œuvre. Eye yeƒe dzesiwo dzadze le agbewo me. Et ça va se démontrer. Les signes vont se faire voir dans ta vie. Ame yiwo ke sana nuawo nɔnɔ asi kpɔkpɔ na Mawu elabena hallelujah. Ceux qui sont des commerçants n'ont qu'à applaudir Dieu Woƒe nusasawo dza nyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Parce qu'ils vont prospérer dans leur commerce. Amen. Amen. Ele veve ɖe be míado gbe ɖa ɖe míaƒe du Togo ta. C'est très important pour que nous prions pour notre nation, le Togo. Kaka décembre me ke menɔ gbɔgblɔ na mi be to Mawu ƒe amenuveve mea Mawu ɖe fiam be hunyahunya dzadzɔ. Depuis décembre, par la grâce de Dieu, Dieu m'a révélé qu'il y aura un peu de mouvement. Meme gɔme nye bena míaɖe asi be ne dzɔ ne míanɔ gbɔgblɔ be be Mawu gblɔe na la be mekpɔe la me gɔme ye ma egɔme nye bena míado gbe ɖa be megadzɔ o. Ça ne veut pas dire qu'on va laisser la prière et après on va dire que Dieu m'a révélé. Non, nous allons prier pour que ça n'arrive pas. Enye kple wò ye la do gbe ɖa. Et c'est toi et moi. Ne hunyahunya dzɔa. S'il y a des ƒo ɖeka mate magbate yi fi ɖeke o me tsɔtsi ɖeka koe o. Amen. S'il y a des troubles, tu ne peux aller nulle part. Tu ne peux même pas aller à l'église. Mate yi dɔ me o Tu ne mate peux, wɔ naɖeke tu ne o. peux pas aller au service, tu ne peux rien faire. Ele na mi be míado gbe ɖa tsitre ɖe nya ŋuti vevie ɖe. Nous devons vraiment prier contre ce cas-là. Amen. Amen. Hunyahunya menye Mawu ƒe tameɖoɖo. Ce n'est pas les troubles ne sont pas les plans de Dieu, Vɔ enye na Satana ƒe plan ye. Mais ce sont les projets de Satan. Mawu be yeɖo ŋutifafa ƒe tame ɖe mía ŋuti. Dieu a dit qu'il a un projet de paix pour nous. Kaka yeƒe tameɖoɖo nye ŋutifafa. Donc ces plans, ces projets, ce sont des projets de paix. Eye ŋutifafa ma ne kpɔ fia ne wòaɖu le Togo nyigba dzi. Et cette paix-là va régner au Togo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Magblɔ bena tso tsɔ xoxoa míele ƒo nu ƒo ku ɖe gbedodoɖa ƒe ŋusẽdɔwɔɖeamedziwo dzi. Et depuis hier, nous parlons concernant l'influence de la prière sur nous. Eye mi le akpa vegoa bena gbedodoɖa la ekpɔa ŋusẽ ɖe míaƒe enu yiwo dzɔna ɖe mía dzi eɖuna wo dzi. Et nous avons la deuxième partie que nous sommes est que l'influence de la prière va vaincre les situations que nous endurons. Echanger na míame circonstance nɔnɔme yiwo ke me tom míele. Donc l'influence de la prière change nos circonstances. Eye mi ƒo nu ƒo ku ɖe Yabesi ŋuti bena Yabesi nye ame ɖe yi ke le fukpekpe me fiƒode le edzi. Et nous avions parlé concernant Jabez, que Jabez, c'est quelqu'un qui se trouve dans des problèmes, qui a les difficultés. Eye eyɔ Israel ƒe Mawu. Et il a appelé le Dieu d'Israël. Biblia be Mawu tɔ nɛ. Ça ne veut pas dire que Dieu l'a exaucé. Mi va ƒo nu ƒo ku ɖe Ezekias ŋuti. Nous avons parlé concernant Ézéchias. Woda ŋe nɛ be ele kuku ge. On l'a donné un message qu'il va mourir. Ɖe wòaƒe ɖo. Et prépare ta maison. Ebe dɔ yi ke lé la magba te ŋu agbɔ agbe tso me o. Il a dit que ta maladie, c'est une maladie de mort. Tu ne peux pas être guéri. Vɔ etrɔ ɖe gli ŋuti. Mais il s'est tourné contre le mur. Biblia bena Mawu trɔ kɔ ƒe amewo ya tɔ kɔ kpeƒe nɛ. Elle va dire que Dieu l'a ajouté 15 ans. Eye mele gblɔ na mi be Et je vous dis aussi que gbedodoɖa la enana Mawu trɔna eƒe tame. Que la prière fait changer les pensées de Dieu. Se nya ya ne le nane me tom ado gbe ɖa. Que si tu traverses une situation, il faut prier. Ne nɔnɔme sesẽ ɖe le dzɔ ɖe dzi ado gbe ɖa. Si tu es dans une situation difficile, il faut prier. Eye megblɔ nya vevi ɖe tsɔ. Et j'ai dit quelque chose de très important hier. Magatrɔ gblɔe egbe. Je vais le répéter aujourd'hui. Womedina ŋuɖoɖo le teƒe sia teƒe o. On ne cherche pas la solution partout. Elabena ne le ŋuɖoɖo dzem le teƒe sia teƒe la ne menya o akɔ kuxi atsɔ kpe kuxi. Parce que si tu cherches la solution partout, si tu ne sais pas faire, tu vas ajouter des problèmes à tes problèmes. Mawu ƒe gbɔgbɔ ne kpe ɖe ŋuti be nàte ɖo si dzedze nànya fiwo ke nàdzi ŋuɖoɖo le. Que l'Esprit de Dieu t'aide et te donne le discernement pour reconnaître là où tu vas aller chercher tes solutions. Egbe medza yi dzi ku ɖe nyateƒe ame atɔ̃lia yi ke lé ɖe gbedodoɖa ŋuti. Aujourd'hui, je vais continuer avec la cinquième vérité concernant la prière. Eye nyateƒe ame atɔ̃lia yi ke lé ɖe gbedodoɖa ŋuti nye bena gbedodoɖa la exɔ ɖoƒe gã ɖe kpakple ɖoƒe vevi ɖe le míaƒe tɔ Yesu Kristo ƒe agbe me. La prière occupe une grande place et une place importante dans la vie Yesu Kristo. De Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Yesu yi ke nye Mawu. Jésus qui est Dieu, Eye ke nye Mawu ƒe vi. Qui est le Fils de Dieu. Nu ka ta wòle be nu agbado gbe ɖa ɖo? Pourquoi il doit encore prier? Alléluia. Amen. Yesu yi ke nye Mawu. Jésus qui est lui-même Dieu, Mawu ƒe vi ŋutɔ. Il est le Fils de Dieu. Eyi dzo va anyigba ya dzi. Il est venu sur la terre, il est venu Nu sur la ka ta terre. wòagado gbe ɖa ɖo? Pourquoi il doit prier? Egɔme nye bena Yesu dzi be yeafia mi nu ɖe. Ça veut simplement dire que Jésus veut nous enseigner quelque Enye be chose. Yesu va anyigba ya dzi va do gbe ɖa gɔme nye be yeafiɔ nu afiɔ mi mianya be nu ɖe li nye nu vevietɔ. Si Jésus est venu sur la terre, il a prié, il veut nous enseigner quelque chose de très très important. Hallelujah. Amen. Nenye be Yesu Kristo te ŋu tsɔna gbedodoɖa tena dɔwɔwɔ mea egɔme dzidze be yeana mi modèle ɖe yeana mi exemple ɖe yeana mi kpɔɖeŋu ɖe. Si Jésus s'applique à la prière, ça veut dire que Jésus voulait nous montrer un modèle, un exemple. Ikpɔ aleke ke Hebritɔ ƒe agbalẽ tame atɔ kpukpu ame adre gblɔe ɖa. Voyez comment Hébreu 5 et 7 l'a dit. Ebe le yeƒe ŋutilãmenɔnɔ le anyigba ya dzi la. Il a dit, même dans la chair sur cette terre. Eye wòle ƒo nu ƒe ku ɖe Yesu ŋuti hã lo. Il Ebe parle Yesu concernant le Jésus. Yeƒe ŋutilãmenɔnɔ le anyigba ya dzi la. Que Jésus étant humain sur la terre, Edo ɣli il a crié kple aɖatsi avec des larmes do gbe ɖa. Et il a prié. Hehe. Hallelujah. Xlẽ nua nam. Amen. Hebritɔ ƒe agbalẽ tame atɔ kpukpu ame adre. Hallelujah. Hebritɔ ƒe agbalẽ etama. Ame si tsɔ gbedodoɖawo kple kukuɖeɖewo le eƒe ŋutilãmenɔnɔ ƒe ŋkekewo me hekpe ɖe ɣlidodo sesĩe Hekpe ɖe ɣlidodo sesẽ kple aɖatsiwo ŋu kple aɖatsiwo ŋu va ame si te ŋu xɔe tso ku me la gbɔ. Ɛhɛn, te ŋu xɔe tso ku me la gbɔ. Yesu do ɣli ma. Mais Jésus a crié. Yesu edo ɣli tsɔ do gbe ɖa. Il a crié pour prier. Au moment où il était dans la chair, avec les larmes. Alléluia. Amen. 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 Senyaya. Nkantɔ ma va dɔ mi mi nana gasiagama. Pourquoi vous vous criez à chaque moment? Gasiagama nu ka ma va dɔ mi mi nana. Chaque moment, pourquoi vous criez? Ne mi gbe adɔ na nene ko hafi miaƒe mawala te se na mia. C'est en criant ainsi Ne que mi la votre fa dɔn Dieu, lelele hafi miaƒe mawala te se na mia. C'est en criant très fort que votre Dieu va vous écouter. Agbalẽnyalagãwoe ma. Ce sont les intellectuels qui parlent comme ça. Mi ma bi wòle pasɔ. Je vais te demander, pasteur. Ewure ya ko miate ŋu do keŋ bo ye Yesu la se na mia. C'est seulement criant comme ça que Jésus Yesu peut vous ŋutɔ le écouter. yeƒe ŋutilãme le anyigba dzia. Jésus, même sur la terre, dans la Edo ɣli chair, gba kple aɖatsi sisi ɖe. Il a prié avec des Tsɔ yɔ larmes, Mawu. avec des cris pour appeler Dieu. Yo abe leke. Et toi, tu veux dire quoi? Alléluia. Amen. Senya ya ko be Yesu la. Ezɔna gbedodoɖa. Reconnais seulement que Jésus-Christ utilise la Yesu prière. Meva anyigba ya dzi ko va miɔ nu da ɖe o. Jésus n'est pas venu sur la terre, il a fermé sa Mefi bouche. Ke wòado wli le edona wli le. Là où il doit crier, il a Ikpɔ crié. Lazaro ƒe agbame abe Lazaro ɖe Togo. Dans le cas de Lazare, il a crié: Lazare, sors. Nu ka ta wòdo aƒa ɖo? Pourquoi il a crié? Amen. Amen. Ate gblɔ Lazaro. Tu peux dire Lazare, Lazaro Lazare, Togo. Sors. Wodo wli. Mais il a crié. Emi wli dɔ kɔa. Et nous crions, Amewo anɔ nu ƒoƒo le mía ŋuti. Les gens vont parler. Be nu ka ta mi le wlia dom ɖo ha. Pourquoi on crie? Ame ɖewo yina dzi ke bia mi me ma wa me sena nu hã. Les gens vont même jusqu'à demander: votre Dieu, est-ce qu'il est sourd? Ame ɖe bia kpɔ be ɛɛ be Quelqu'un m'a miaƒe mawoa ɖe. Et j'ai Aɖewo mea ewɔna se toku ele be na do wli sese ɖe hafi nɔ ase. J'ai dit effectivement, des fois il fait comme un sourd, donc tu dois crier des fois. Alléluia. Amen. Mawu la nu yiwo Mawu ɖo na ɖo da ɖe yi ke amegbetɔ ma te trɔ. Dieu a établi certaines choses que les humains ne peuvent Da pas ɖewo me changer. edina be ame ne do wli nɛ. Des fois, il veut que l'homme crie pour lui. Eye gaɖewo me edina be ame ne bɔbɔ gbe. Et des fois, il veut aussi que l'homme. Gaɖewo me edina be ame ne ɖe kuku na ye. Des fois, il veut que l'homme le supplie. Nenema Mawu tɔ ɖoe da ɖe ma. C'est ainsi Dieu l'a Yesu le établi. yeƒe ŋutilã me nɔnɔme ya. Jésus, dans sa chair, Edo wli na ma. il a crié à Dieu. Ne mi le Luka ƒe agbalẽ tame tɔ. Luc 3, Kpukpui 21 la. 21. Wogblɔ be Yesu yi tsi de teƒe game ke amewo katã wodza xɔ nyɔnyrɔ ye hã yi be yeava xɔ nyɔnyrɔ. Il a dit qu'au moment de baptême, Jésus aussi était allé pour se faire baptiser. Ɛ, ame yiwo katã le tɔa toa. Ceux qui étaient au bord du fleuve, Wo ya womedo gbe ɖa o. eux, ils n'avaient pas prié. Mais Yesu ya do gbe ɖa. Mais Jésus a prié. Amen. Amen. Biblia be yi ke wole gbe dom ɖa la. Elle va dire qu'au moment où il priait, Alléluia. Amen. Luka ƒe agbalẽ etame 5 kpukpui 21. Etame tɔ. Etame 3 kpukpui 21. Eye esi wode mawutsi ta na dukɔ la katã eye wodee na Yesu hã la, edo gbe ɖa eye wòva ve me bena dziƒo ʋu. Dziƒo nuʋu yodo gbea ɖa dziƒo nuʋu. Parce qu'il priait, Amewo katã le le ciel tsi dem était hafi ouvert. Yesu ya va va. Tout le monde se faisait Ke amewo baptiser le avant xɔ ma Jésus. na ame ɖe dze xɔ kɔ abe Jean Baptiste merci. Mais Oui, donc, kaka, lorsqu'on eyi baptise quelqu'un, il dit Non, Jean-Baptiste, merci. non, oui, na ame tse kɔ be Jean Baptiste Il dit merci. Jean-Baptiste. Et Les gens ne jamais. Faisaient que remercier Jean-Baptiste. Voilà. Yesu ya va ɖa. Mais lorsque Jésus est venu, Yokɔe te me yo dogoa. Une fois qu'on l'a plongé dans l'eau, Megblɔ be merci o. il n'a pas dit merci. Edzo yi Mawu ƒe ŋkume tɔ gbedodo ɖa. Et il est allé devant Dieu en train de prier. Dziƒo nu ʋu ɖe edzi. Les cieux étaient ouverts. Eye egbe va. Et il y a une voix qui est Yesu descendue. Le gbɔgblɔm be. Jésus est en train de dire Ne que ame ɖe kpɔ be dziƒo nu tu ɖe ye dzia. Si quelqu'un voit que les cieux sont fermés sur lui, Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nu ka wòle be wòawɔ? Qu'est-ce qu'il doit faire? Nu ka gblɔm Yesu le o? Qu'est-ce que Jésus est en train Ebe ne de dire? Dziƒo nu tu ɖe ame ɖe dzi nu ka wòawɔ? Il a dit: si les cieux sont fermés, To na qu'est-ce qu'il nɔvia doit be dire? Ne dziƒo nu tu ɖe dzo ɖe, mbe wò ne do gbe ɖa. Dis à ton frère: si les cieux sont fermés, il faut prier. Alléluia. Amen. Gbedodo ɖe ʋuna dziƒo nu. La prière ouvre les cieux. Me naneke ta Yesu va nu ma wɔm ɖo. Ce n'est pour rien que Jésus était en train de faire ça. Pour dire aux gens que la prière Yesu est vraiment ŋutɔ do très, très gbe ɖa lɔ. importante. Jésus lui-même Ne wɔ ya a prié. ɖe, ne wɔ ya ɖe. Et toi, Míado gbe ɖa amewo do kufiɔwɔla. Nous allons prier, les gens sont paresseux, nonchalants. Vɔ gbedodo ɖa ma nɔ mea. Mais sans la prière, Agbɔsɔsɔ medza te ma na o. il n'y aura pas la croissance. Gbeɖe. Jamais. Edza kpɔe. Ne mi le Marko ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 38 35. Marc 1, 35. Biblia be Il dit, Yesu yi ke nye Mawu vi la. Jésus qui est le Fils de Dieu, Etsɔ dza kaka Mawu nya edza wɔ dɔ gã ɖe tsɔe. Demain il va faire quelque chose de très grand. Il va Alléluia. Évangéliser. Eye efɔ xoxo fɔfɔ me 4. Il s'est levé à l'aube, déjà à 4 heures, Kple afamawo. 4h30. Yo le fi ke wòmla. Il a quitté là où il dormait. Yo tso gbedadaƒo. Il est allé dans le désert. Eye wòva do gbe ɖa. Il est parti prier. Gaɖo me le be míadzo le míama batiwo dza dzi. Des fois, il faut que nous quittons nos lits, Mousse confort. Nos mousses confort. Gaɖo la dzo ɖa le etsia va do gbe ɖa le gbedadaƒo. Tu dois quitter pour aller prier dans le désert. Amen. Amen. Ok, wea eduwo me menye gbedadaƒo adzo le mus comfort dzi ava aƒo me gbadza dzi. Toi, ton pays n'est pas dans le désert, tu vas quitter ton pays pour venir place. Nu yi ke le be fɔfɔ me ganea. Ce qu'on appelle le matin à 4 heures. Gama me amewo yiwo xɔ 2 mètres tsã ne kpɔm anyimama wo zona 1 mètre. En ce moment, Woŋlɔna le ceux qui alo ale vivi. Funa evivi na ŋutɔ. Ont 2 mètres sur leur lit, ils mesurent Nye deux 1 mètre. Woŋlɔna na ame ɖe ƒo be. Ils sont courbés. Kaya me ko ya me ya la gadzo yɔ ame ya. Ils sont courbés, ils ne veulent pas qu'on les dérange. Gama me Alors, Yesu ya fɔ ye ma. à ce moment, Jésus se réveille. Yóò tso gbedadaƒo. Il est allé au désert Elabena dɔ ɖe le ŋgɔ ne wòdza wɔ. Parce qu'il a quelque chose à faire. Eye Yesu medo gbe ɖe tsã la wɔ dɔ ma. Si Jésus ne prie pas, il Wale allait ɖe même fie le mi faire. be Mais il nous démontre que ate ŋu do go le yeƒe aƒe me. quelqu'un ne peut pas Abe sortir de dze sa afi maison ɖe yi ke ma do gbe ɖa. Pour aller quelque part sans prier. Ne be ŋkekea ne dze nyuie. Si tu veux que le jour Ne soit ya yi favorable, agbɔgba kple agbɔsɔsɔ koa. aller revenir avec l'abondance, Ado gbe ɖa koe. Tu vas forcément prier. 4 tso yi 5 me. De 4 heures à 5 heures. Hallelujah. Amen. Gama me ƒe gbedodoɖa. La prière de ces moments-là, Mawu senɛ ŋutɔ. Dieu l'écoute tellement. Enuwo katã wosina ɖo ɖe. Tout est calme. Gbɔgbɔ ɖeke megawɔna dɔ de 5 heures, de 4 heures à 5 heures. Aucun esprit ne travaille de 4 heures à 5 heures. Wo keke. Eux tous. Amen. Amen. Gadegbui ko gadze gɔme. À 6 heures, ça reprend. E gama me lieu de c'est une heure de temps me. Et dans ces une heure de temps là, Ne te wo nana ɖe. Si tu arrives à faire quelque Akpa me chose, nu veve. Tu auras la grâce. Yesu efiɔ mi da ɖe. Jésus nous a enseigné cela. Fiɔ be eyi wɔn me ƒe gbedodoɖa. Ça veut dire que la prière de ces moments-là, Ele veve ɖe ŋutɔ. C'est très important. Nu yi gblɔm mele na mi nye be Yesu yi ke yome miawo mi dze. Ce que Ye je mi le vous dis, gbɔgblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔme nukunu dzɔna. Etsɔ vevie ɖe etsɔ ɖoƒe ɖe na gbedodoɖa le ye ŋutɔ ƒe agbe me. Ke wo ɖe. Jésus que nous suivons et que nous appelons, il a donné une importance à la prière dans sa vie. Et toi? Amen. Ne mi le Amen. Luka ƒe agbalẽ tamatɔwo. Luc 5, Wokpɔ ame 50 kple 80. 15 à 16. Yesu le yeƒe dɔ wɔm eye dɔa le dze dzi nɛ. Jésus était dans son ministère et son ministère Eye évoluait. Eye amewo le va dɔnɔwo le va le xɔ dɔyɔ. Et les malades venaient pour recevoir la guérison. Etogbɔ be Yesu le kpɔ ŋgɔgbedede le yeƒe ministère me hã. Quoique Jésus prospérait et évoluait dans son ministère, Biblia be gadzona ma charger na ye me batterie. La Bible a dit qu'il se retire pour aller charger ses batteries. Eva dona gbe ɖa. Il priait. Se egɔme. Tu comprends? Egɔme nye me nye mate tsɔ gbeƒã mi sisia tsɔ tsɔ ƒe dɔ. Ça veut dire que je ne peux pas prendre l'onction d'aujourd'hui pour travailler demain. Nsɔko mi gbɔ to to dzi. Et c'est seulement la fois dernière qu'on Ye ko revient gba va le de la yɔ mi be prière. míado gbe ɖa. Et on nous appelle encore à la Enu tsa prière. tsi kɔ na mi. Nous sommes fatigués. Mègaŋlɔ bɔn. N'oublie pas. Fi ma anyi ɖe la Yesu le kpɔ ŋgɔgbedede le eƒe ministère me. Si tu lis très bien, Jésus prospérait. Nukunu le dzɔ. Il y a les guérisons, il y a des miracles qui se Yesu wɔ produisaient. nukunu mawo vɔ la. Après ces miracles-là, Edzo dza va do gbe ɖa lo. Eyi il est parti prier. Biblia be eyi va do gbe ɖa. Il va dire qu'il est parti prier. Ɛ. Asɔ nye ŋgba le vo la. Pasteur, je Edo ya ke ŋkpɔ kɔa. suis libre, hein, Asɔ je fifia travaille. bɔn míada akpe na amewo lo nuwo le yi nyuie ɖe On bɔ ɖe. peut Ete remercier akpe mu Dieu. le asi yɛ mena ɖe. Mais ce n'est plus Ne le ne temps ma gba te ge ɖe mia dome la. pour Voilà, venir ahoya me la, parmi vous. Mais à la ahoya me maison. la, mɔ ɖeka kudo mi. Ɖeka ya la, mɔ ɖeka kudo mi. Mais depuis la maison, je Yesu suis uni megblɔ avec bena vous. ɖe. Jésus n'a pas dit, Ke nua le yi nyui ɖe ta. Puisque ça évolue très Yeaɖi bien, ye ɖokui ɖe mɔ. Il va se reposer un peu. Minya nu yi ke ta. Vous savez pourquoi? Gɛmɛ ke nuwo le yi nyui ɖe megblɔ na mi va yi ŋtsɔ. Au moment les choses Futɔwo hã le évoluent dzi ɖe dzi. Les ennemis aussi Ke s'augmentent. nua le yi nyui ɖea. Lorsque Futɔwo le ça dzi ɖe évolue, dzi. les Ne gɛmɛ ennemis ke bo be augmentent. pasɔ be nye ŋgbɛ le ɖo te, nye ŋgbɛ le ɖo te, te. Ah, pasteur, je n'ai plus le temps. Ahan. Pasɔ nye megaɖo te o. Pasɔ nye megaɖo te o. Pasteur, je Pasɔ nye n'ai plus le megaɖo te temps. o. Pasteur, je n'ai plus le temps. Ɔ. Nenema futɔwo hã le vava me ma. C'est ainsi que les ennemis viennent. Yesu nye be Jésus, Ne nu le nyo na Reconnais o. que si tu prospères Ye be et si tu yeaɖi ɖe me ya. veux te reposer, Enua va gblẽ na. hein, ça Ketɔ s'arrête va à cours dzi de na route. mɔnu tsona mɔ na me. L'ennemi cherche un moyen pour Tɔgbɔ be amewo bloquer. le xɔ dɔ hã. Quand que les gens recevaient des guérisons, Egba yi gba va do gbe ɖa. il est parti Megaŋlɔ prier. be o. N'oublie pas Nu yiwo katã Yesu le wɔwɔm me ma. tout ce que Jésus faisait. Nye kple wo ye wòle fiɔ be ne yedzoa míava wɔe. Il était en train de nous montrer que Ta ne à tɔ son nusasa départ, vi ɖe nous le allons asi faire. me ɖe. Donc si tu commences pas à vendre un peu, Alo dɔa me tɔ kaka ɖe me nɔ ɖe. ou bien ton service ça va, ça prospère. Gblɔ bena bɔn be Ne dis pas que bon, pastor ŋutɔ nya be le pasteur me meɖe sait mekpe que tsɔtsi nu etsi kɔ nam. ce n'est pas que j'ai refusé de venir, c'est que je suis fatigué. Amen. Amen. Awɔ délivrance na ma do gbe ɖa ɖe ame ta. Délivrer et prier pour Peut-être quelqu'un. wa ma nya nu yi ke wònye o. Peut-être toi tu ne sais pas ce Esana que c'est. énergie ŋutɔ. Ça demande beaucoup d'énergie. Alléluia. Amen. Yesu wɔ numawo vɔa. Jésus a fait ces choses. Egawɔ nu ka. Mais Gava do gbe ɖa. il est parti prier. Ne le dɔ wɔ le kaka ɖe me ɖe. Si tu pries et que ça évolue, si tu travailles et que ça évolue un peu, il faut Atasi continuer ne à prier. gblɔ na ye wòaɖe nyɔ bena ne le dɔ wɔ le kaka ɖe me ɖe. Que le frère Atassé dit au frère Adegnon, Be ne wò nu ka ne do gbe ɖa. Il n'a qu'à prier. Alléluia. Fasi gbe na Yesu Kristo. Acclame très fort Jésus-Christ. Ne mi le Luka ƒe agbalẽ tame ade kpukpui 8 va se ɖe 8 la. Luc 6, 12 à Yesu yi ke nye ma. 13. Jésus qui est Dieu, Biblia be eyɔ nusrɔ̃lawo 70. Il va dire qu'il a appelé 70. 70 de ses apôtres. Nusrɔ̃lawo. Ses apôtres. Nusrɔ̃lawo. Ses disciples. 70. 70 de ses disciples. Amen. Amen. Wo katã wonya ame bibiwo. Wole Eux zélé. tous, ils sont zélés. Wo katã wole dispo. Wo katã wole gbesɔsɔ be Yesu nu yi ko be yeagblɔ xɔa. Míawɔe. Eux tous, ils sont disponibles que Jésus, tout ce que tu vas dire, nous allons le faire. Amen. Amen. Vɔ Yesu va kpɔ kaka be ele be ame 20 ɖe le amea me. Ame 70wo me wonenɔ ye ŋuti. Mais Jésus a vu que 12 parmi ces 70 là seront très proches de lui. Nu ka wɔ? Menye be va na anyi le wo kpɔ. Pourquoi? Ce n'est pas qu'il était là, il les observait. Ame yiwo dza ɖe srɔ̃ ƒe nya gblɔm mele ya. Ça, c'est le cas de ceux qui vont Ne se srɔ̃ ɖe marier. ƒe ɖewo dona gbe ɖa me womenɔ ŋkume nyui kpɔ alo ego me kpɔ sa. Si tu Wodona veux ɖa. te marier, on ne voit pas seulement avec des yeux, bien on ne voit pas la Yesu beauté. On prie. ameawo katã le dispo la. Toutes, 70 wo katã le dispo. Ok. Wole gbesɔsɔ. Tous les 70 étaient disponibles. Eye Prêts. wole zélé. Et ils sont Ne Yesu be tellement he, zélés. wodza be he. Si Jésus dit, Ne hey, Yesu eux aussi tɔ disent, fia, hey. wodza be Si he. Jésus passe par ici aussi, ils disent, hey. Vɔ Yesu be eh, eh, nye Jésus meyina a dit- nu ɖe wɔ gbe ɖe. Je ne vais pas aller faire quelque chose. Ye tsɔa. Et demain, Vava gblẽ le ŋutinye. et ça va me détruire. Ame yawo ame 20 yawo yi ke me dza tsa. Ces 12 personnes que je vais choisir, Woawoe dza nɔ ŋutinye kaka le kunye me. c'est eux qui vont être proches de moi Ne jusqu'à metso ma hã mort. woawoe gadza nɔ anyi. Et à ma mort, c'est eux qui vont rester Ta nye après ma mawɔe nye mort. ŋutɔ ɖeka o. Donc je ne veux pas le faire Biblia moi be seul. le zã titina la Eh. Yesu do gbe ɖa zã katã. Elle m'a dit que toute la nuit, Le Jésus akpa ma a na ma prié. se ebe do gbe ɖa zã katã. Toute la nuit, Jésus a prié. Do gbe ɖa zã katã. Il a prié toute la nuit. Ɛhɛ. Alléluia. Amen. Luka ƒe agbalẽ etame ade kpukpui 3lia. Eye ma. Wòva ve me le ŋkeke siawo me bena Ɛhɛ. edo go yi to la dzi be Ɛhɛ. Mawu yi la eyɔ eƒe nusrɔ̃lawo va egbɔ Ɛhɛ. ame 20 dome Amen. ame siwo Amen. Amen. Ɛ eba do gbe ɖa. Il est parti Tɔ prier. gbedodo ɖa dzi be Mawu leke Apria. me dza wa ame ame 70 va ame kawoe la te ŋu kpe ɖe ŋutinye anya amadede o. J'ai 70 personnes, mais comment je peux choisir pour que Be kawoe le ate nɔ travail ŋutinye évolue? kume agbe me hã o. Qui sont ceux qui peuvent rester avec Ye moi tɔ dzi bena jusqu'à ma mort? Ne ke wòtɔ gbedodo ɖa Mawu be Et- Simon Petro. Et quand il a commencé la prière, Dieu a dit Simon Pierre, André. André, Barthélemy, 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 Yakobo kple tɔwo katã ye woyɔ ŋkɔ Jacob nɛ. et ses autres. Gake kendi ka nye woyɔ ame 70 me ko la, ye Donc, wotɔ yɔ matin. be Simon Petro kpã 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 kakɔ be miawo ya la mi megale abe ame kpɔtɔ nene miawo ya mi zu apɔsɔlowo. Donc au matin, il a commencé par appeler les noms un à un, un à un, jusqu'à 12. Il a dit, vous, vous n'êtes plus comme les autres, vous, vous êtes maintenant des Yesu le apôtres. fia mi bena ɖe wometsona wɔna nu ko. Jésus nous montrait qu'on ne se lève pas comme ça Ne et on kpekpe yi agit. ke edza woa, Tout ce que tu vas faire, edza kplɔ wo ɖo. Ça va te suivre. Etsɔme le gblɔ na ame ɖewo bena. La fois dernière, je disais aux gens que que c'est le choix que toi-même tu as fait qui va te suivre. Le choix que toi-même tu as fait. Si tu as choisi de ne pas souffrir, facilité, facilité, facilité. Toi, c'est la facilité. Jusqu'à ce que tu ne te rends compte. Toute chose, c'est un choix. Mais si tu vas aller faire un choix plus important dans le mariage, Ma ɖe srɔ̃ atsi kpo, ma ɖe srɔ̃ ma tsi kpo, ma ɖe srɔ̃ ma tsi kpo, ma ɖe srɔ̃. Enya kpo tsitsi gblɔ me nene ɖo dzi game kpli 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 ya ɖe srɔ̃ aɖe srɔ̃ amegã me kpo kpo tsitsi menya nye srɔ̃ɖeɖe menya lo. Ne ge ɖe me kɔ age ɖe edu bubu me. Tu fais des sauts. Tsaɖo la do gbe ɖa. Tu fais des sauts. Ame do gbe ɖa. Tu dois prier. 6 mois après, tu vas venir ici. Papa me ma to nɔ be nɔ be bɔ be. Pasteur, je vais te dire. Eya kame wa nye nya be ya kame ŋutɔ be nyi nene o lo. Que ce farfelu, je sais même pas qu'il était un farfelu. Bɔra ame ŋa. Mon frère. Ha. Ah bon? Edzɔ ɖe ame ɖewo dzi va yi vɔ megadzɔ ɖe dziwò lo. Certains ont déjà vécu ça. Vevietɔ ame yi ke le srɔ̃ɖeɖe ƒe ɣeyiɣiwo me. Plus important, celui qui est au temps de Yesu mariage. kada ame yiwo dza kplɔe le yeƒe agbemeŋkekewo katã me ta la. Jésus, parce que ces gens vont le suivre toute sa vie. Enu va ke. Il a prié toute la nuit. Amen. Amen. Yo ame yi ke ɖo entreprise. Toi qui as une entreprise. Ame yiwo ke ne dza tsɔ be wonye se ɖe na ye le dɔa me do gbe. Ceux que tu vas choisir pour être Megana ame ɖe ton kpekpe proche, tsɔm il o. faut prier. Ne prends Enya pas nu yi n'importe ke ta ma tsɔ ame ɖe kpekpe ɖo wa. qui. Tu sais pourquoi tu ne vas pas prendre n'importe qui? Alléluia. Amen. Tiatia la Le choix le dɔ yi ke wɔm ne le me. Dans le travail que tu fais, Ame yiwo ke ne dza tsɔ be wo ne kpe ɖe ye ŋutia. ceux que tu vas choisir pour t'aider, Woawoe dza na be dɔa la nyɔ. C'est eux qui vont bien faire fonctionner Woawoe le dza na be travail. agbewo la nyɔ. C'est eux qui vont bien faire fonctionner ta vie. Nenema ke ne wɔ tiatia baɖa la. C'est ainsi que si tu fais un mauvais choix, Ela ɖu aya ŋutɔ. Tu vas tellement souffrir. Ela ɖu aya ŋutɔ. Tu vas souffrir. Meka leke yi ke compétence le asi o. Peu importe comment tu as des compétences. Meka leke yi ke ne nyana nua wɔna o. Peu importe comment tu as Ame le yi ke ne savoir-faire. tia, ame yi ke ne tia. Celui que tu as choisi. Ye wòle kpe ɖe ŋutiwoa. Et il t'aide. Ɛ? Alléluia. Amen. Amea la, La wole personne, vevie ɖe. c'est très. Ne womele wɔ nyui ɖe wa. S'ils ne font pas bien, Le ku aya kɔ aɖu. Tu vas Anɔ mort. Anɔ xɔxlɔm va ŋɖeke o. Tu vas faire des efforts, tu vas mourir, tu vas faire des Vɔ ne efforts wole wɔ demain. nyui ɖea. Mais s'il faut le faire très bien, Gbedza woakpɔ le to tame. Tu ne vas pas faire beaucoup d'efforts, on va te voir dessus de la montagne. Ene me tsa ame nyui ɖe ko le tsi asi. Donc si tu ne fais pas un bon choix, tu es. Ma ɖe nu ya gɔme nɔ nyui ɖe. Se nu ya. Je vais bien t'expliquer ça. Ame yi ke ne tsa ɖe. Celui que tu as choisi, Mawu wɔe kple susu ya be ne tu dzo ye. Dieu l'a créé pour qu'il t'aide. Vɔ ne me tsa ame nyuitɔ menya tu dzo la ɖiɖi o ye la Mais zi o. si tu ne choisis pas la bonne personne, il ne va pas te pousser, il va t'enfoncer. Ok, ame tsatsa me me ko me me su ko be na tsa ame tsa. Mais ça ne suffit même pas de choisir. Ame ɖewo le wo tsa wo vɔa. Il y a des gens qui sont choisis, Wonye chômeur o. mais c'est des chômeurs. Ils ne Se travaillent gɔme. pas. Ame yiwo tsa vɔ wonye chômeur o gɔme nyi be wokɔ dɔ ade asi ne me mete dɔ o. Et certains, on les a choisis, mais ils sont chômeurs. Ça veut dire qu'on les a confiés le travail, Efia mais be ils ne wo font yi pas. ke dza tsa me la. Ça veut dire toi qui vas choisir. Ne me nya ame tsatsa la nye double chômeur. Si tu ne sais pas choisir, tu seras un chômeur, un double chômeur. Egɔme nyi be ame yi ke ne tsa. Ça veut dire que celui que tu as choisi, Be woe la nɔ tsɔtsi xɔ ya me kplɔ ŋu. que c'est toi qui vas balayer les temples. Bɔ ne va xɔ ame gasia game le ɖi ƒom. Mais si tu viens à chaque fois, le temple est sale. Vɔ ame efia be wotsie vɔ me dɔ wɔm. Ça veut dire qu'on l'a choisi, mais il ne travaille pas. Vɔ ame ɖe ya li la. Mais il y a quelqu'un, Xɔ ame kpɔkplɔ le dzrom vɔ metsie o. il a envie de balayer, mais on ne l'a pas Efia be choisi. double chômeur. Ça fait double chômeur. Ame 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 evewo le wo me dɔ wɔm. Deux sont là, mais ils Ne choix nyui ɖe meva ne wa. travaillent pas. Chômeurs. Ne choix nyui ɖe meva wa. Chômeur fois deux. Ok, double chômeur. Hein? Deux Ne chômeurs. me wɔ choix nyui ɖo. Si tu n'as pas bien fait le Meɖe choix, kuku nɔ. je te supplie. Ne me ɖe srɔ̃ wa. Si tu n'es pas Enyo be marié, na ɖe srɔ̃ gblẽgblẽ. c'est mieux de te mal marier. Agblẽ lo. Je vais le dire. Ne me ɖe srɔ̃ wa. Si tu n'es pas marié, Enyo be na ɖe srɔ̃ gbegblẽ lo. Wo ŋutɔ nya be ye ɖeka koe li. c'est mieux de te mal Akpɔtɔ anɔ marier. gbe adɔ ɖe na amewo keke ne gbegbe ke mawo va ɖe mɔa. Nage ɖe me. Tu sais que tu es seul. Amen. Eyo. Amen. Ne Yesu te ŋu do gbe ɖa hafi va wɔ tiatia la. Si Jésus a prié avant de faire Ele le choix, bena míawo hã míawɔ tiatia. nous aussi nous devons prier avant de faire les choix. Ame ɛhɛn míawo hã míado gbe ɖa hafi awɔ míaƒe tiatiawo. Amen. Nous Alléluia. aussi nous devons prier avant de faire nos choix. Mi ɖo la do gbe ɖa to na nɔviwo bena ɖe. Dis à ton prochain, Même ne edza sa ne hã do gbe ɖa hafi nadze nusasa gɔme. Même si tu vas vendre, il faut prier avant de commencer le commerce. Ene Mawu gblɔ na wo be woe koa. Hein, si Dieu te dit que Be c'est nu ma ye na wɔ koa. que c'est ça que tu Enya dois be faire, Mawu gblɔ nene le eme le sais yi que- ma ne ne le dzɔdzɔ atrɔ va gbɔ o Yesu Mawu ye be nu ma ye ma wɔ ye ma. Hein, si tu choisis la chose, ça n'évolue pas, il faut revenir vers Dieu. Tu dis, bon, c'est ça, tu m'as choisi, mais. Gbedodoɖa to na nɔvia be gbedodoɖa ve na vɔa dzagba na do gbe ɖa. Dis à ton prochain, la prière est difficile, mais tu dois prier. Ne mi le Luka ƒe agbalẽ etama asieke. Luc 9, Kpukpui 29 va se 98 la. 28 à 29. Yesu la medona gbe ɖa ye ɖeka o. Jésus ne priait pas seul. Biblia be eyɔ eƒe apɔstolowo La Bible dit qu'il a appelé ses apôtres eye wova do gbe ɖa. Et il priait. Amen. Amen. Efia ebena miva ma fia mi ale ŋutɔ wɔna nua ɖo la. Ça veut dire il les a appelés, dit, venez, je vais vous montrer comment Ne on be fait. Yesu yɔ ema apɔstolowo Si Jésus a wo va appelé do gbe ɖa. ses apôtres pour la prière, Ekɔme koe ne tutɔ na be ne me dzo la. Ça veut simplement Nu yi dire ke que- miawɔ ya. si je pars, c'est ce que vous devez faire. Et Bible be yi ke wokɔ Yesu Kristo dzo la. Et la Nu Bible ka dit wɔ? que lorsqu'on a Wotso me enlevé yi wo ma Jésus, ƒe me ɖe. Woyi gbedoxɔa me. Et ils ne sont Bible pas be partis, ils sont allés wo dans le katã temple. kple dzi ɖeka wode asi nu ka wɔ me? Wode asi gbedodoɖa me. Et la Bible dit que eux tous, avec un même cœur, ils ont commencé par prier. Yesu efia wo. C'est Jésus qui les a enseignés. Be mi do gbe ɖa ɖe du. Que prier ensemble. Eh, papa, maman Oui, papa et maman. Et les enfants dans la maison. Akudo ɖeviwo le xɔme. Dona gbe ɖa. Est-ce que vous priez? Ɖe dua, mi do ne ɖe dua. Est-ce que vous priez ensemble? Ee, mi dona gbe ɖa ɖe dua. Est-ce que vous priez ensemble? Alo ne yɔ ne ɖa. Ou bien tu l'appelles de loin. Ɛ ɛ leke yɔ ne ma ɛ ɛ leke mi yɔ na ŋkɔ ɖo hã. Ɛ ɛ o ɛ ɛ Steve wo gblɔna alo ŋutɔ gblɔna. Ɛ ɛ di vije. Le do gbe ɖa. Edwige, tu as prié? Ee mama me do yi ɖa. Oui, maman, j'ai prié. Ɖevia dza la gblɔ le ame be mama le do gbe ɖa. Mete biɔ gbɔ o ta. L'enfant Mama va wo dire, ya ne do gbe ɖa. Est-ce que maman, tu as prié? Leke na te be yi le gbedodoɖa fia yi viwo yi miwo tɔ mi me dona gbe ɖa ku o. Comment est-ce que tu peux enseigner la prière à tes enfants, mais vous ne priez pas avec Yesu eux? Be mi kpɔna me va wɔ ne ko mi va mi yi ne miawɔe. Jésus a dit, vous me voyez faire, mais maintenant venez, on va le faire. Yi va do gbe ɖa. Et ils sont partis Papa prier. Mama Papa, maman, ne papa be yi ma wɔe wa. Si papa ne veut pas le faire, Le ɖeviwo ne miawɔe. Tiens la main des enfants, Emi faites-le. akɔ asi da ɖe papa dzi. Et déposez vos mains sur papa. Ne papa wo tɔ ko nye be nu tsi kɔ na. Et parce que les Nu tsi papas, kɔ na. pour eux, c'est Nyɔ mi seulement nya de se mi fatiguer. menya leke miagbagba dze keke gakɔ va aƒe me na mi. Nu tsi kɔ na. Vous ne savez Ye ko pas papa ku mama wo nya. Les Papa te ma efforts, nya. Les efforts qu'on fait pour ramener de l'argent là. Vɔ miawo ya mi do gbe ɖa ɖe tu. Mais vous priez ensemble. Alléluia. Amen. Ege na tɔtrɔ ɖe va na. Ça, Yesu le fia mi nu yawo katã. Ça ramène un changement. C'est Ne mi Jésus le qui nous Luka enseigne. ƒe agbalẽ ta 30 31 va se 32 ya. Luc 22, 31 à 32. Yesu la Jésus edo gbe ɖa ɖe yeƒe nusrɔ̃lawo ta. A prié pour ses apôtres, Alléluia. mais pour ses disciples. Medena gbe ɖa ye ɖeka ko. Il ne priait pas seul. Eva ɖo ɣeyiɣi ɖe koa. Yesu le totɔ na Petro ebe eyɔe si ve ebe Petro Petro. Arrivé un moment, Jésus a appelé Pierre. Ele zɔ cool calmement. Tu marches calmement, Se be naneke mele dzɔ nene o. comme s'il n'y a rien. Medzi be mato nɔ be aleke le nuwo kpɔm nene nua me le. J'aimerais te dire que la façon dont tu vois les choses n'est pas si. Satana le dziwò be yeagbɔ abe lu nene. Le diable te cherche. Petro wòe le zɔzɔm se naneke me dzɔdzɔm medzi be Pierre, mato toi, tu nɔ be marches le comme si rien. gbɔgbɔmenutowo me ya. Que dans les milieux spirituels, Satana le dziwò be yeagbɔ abe lu nene. le diable te cherche tellement. Vɔ nye ya medo gbe ɖa ɖe ta. Mais moi, j'ai prié Eye pour toi. megblẽ dome medo gbe ɖa ɖe ta Et j'ai megblẽ dome. anéanti cela. Efia be Yesu le gbɔgblɔ na mi be. Ça veut dire que Jésus est en train de nous dire, Ne mi kple ame ɖewo mi le ha doma. si tu es en compagnie avec certaines Do gbe personnes, ɖa kple ameawo. prie avec ces Ne mi kple personnes. ame ɖewo mi le sɔa. Et si tu es en Gbe do compagnie ɖa avec ɖe wo quelqu'un, ta. il faut prier pour eux. Ye wɔ to na Petro be. Raison pour laquelle il a dit à Pierre. Ele nua kpɔ se be nua mele nua fa nene kpɛ be xixia me le simple nene vɔa. Tu vois que c'est très simple. Hein? Kpɔ nu yi ke Satana le dzi be yeatu kple wa. Mais si tu vois, si tu imagines ce que Bon, le diable là. veut faire avec toi. Mais moi, Do gbe ɖa ɖe ta ye megblẽ eƒe dɔwɔnawo dome. j'ai prié pour toi. Yesu do na gbe ɖa ɖe eƒe dɔlawo ta. Jésus priait pour ses disciples. Egɔme ko nye be míawo hã. Ça veut simplement dire que nous aussi, Míado gbe ɖa ɖe mía srɔ̃wo ta. nous devons prier pour nos conjoints. Míado gbe ɖa ɖe mía viwo ta. Nous devons prier pour nos enfants. Ame yiwo le dɔ wɔm ku míado gbe ɖa ɖe wo ta. Ceux qui travaillent avec nous, nous devons prier pour eux. Vevietɔ dɔƒetɔwo medina be yeado gbe ɖa ɖe yewo dɔvi dɔtsɔviwo ta. Plus important, les patrons ne veulent pas prier pour leurs C'est apprentis. comme si amewo me naneke wɔnɔ nene vɔ na ame agbe dɔme ɖeka veve si nu wosena. C'est comme si les Ɖevi ya ŋutɔa, employés ne ɖevi ya veulent rien, ŋutɔa, mais s'ils ne ɖevi ya viennent pas, ŋutɔa. que cet enfant-là, Ne cet do enfant. gbe ɖa ɖe ɖeviwo hã ta. Tu dois prier pour l'enfant là aussi. Alléluia. Amen. Yesu efia mi be amewo yiwo le dɔ wɔm kple ame ado gbe ɖa ɖe wo tɔ be ne menye be ɖe ye medo gbe ɖa ɖe tɔ anye be Satana la gbɔ abe lu nene vɔ medo gbe ɖa ɖe. Jésus nous a enseigné qu'il faut prier pour nos collaborateurs. Et il a dit que si ce n'est pas que j'ai prié pour toi, le diable va t'atteindre. Eye mamlɛa la Et en dernière position, le Luka le Yohanes ƒe agbalẽ eta 7 kpukpui 8 va se ɖe 11. Jean 17, Biblia be 11. Jean 17, 11. Yesu be medona gbe ɖa ɖe amewo ta vɔ ma ame sia ame. Jean démontrait que Jésus disait qu'il priait pour les gens, mais pas tout le monde. Ebe gbe yi ke dom le ɖa ya. Il a dit que la prière que je suis en train de Mele faire, doe ɖa ɖe ame yiwo ke ne tsɔ nam. je le fais pour ceux que tu m'as donné, Menye xexea me ta o. Menye xexea me ta pas o. pour le monde. Hallelujah. Amen. Menye xexea me ta o. Ce n'est pas, Va ame yiwo ke ne tsɔ nam. Mais pour ceux que tu m'as donné. Papawo tae mele gbe ya dom ɖa ɖo. Père, c'est pour eux que je prie. Menye xexea me ta o. Ce n'est pas pour le monde. Ta míawo katã mi le xexea me va Yesu gale avuléle dɔ wɔm le nu ka vɔsamlikpea dzi le dziƒo nutome vɔ ame yiwo ke xɔ dzi sia. Donc nous Woawo tous, tɔwo le wɔm ɖo. nous sommes dans le monde, mais Jésus dans les cieux, sur l'autel, il est en train de prier pour ceux que Dieu lui a donnés. Alléluia. Amen. Medi be mana wo nanya be J'aimerais te faire savoir que ne Yesu yi ke nye Mawu vi si Jésus qui est le Fils de Dieu tsɔ vevienyenye na gbedodoɖa nene abe ale Adɔni. mi kpɔe kaka va ya. A donné tellement de l'importance à la prière comme on vient de le voir. Ele be wò ya nawɔe tsɔ wu. Toi, tu dois le faire plus. Gblɔ na nɔviwo be ele be wò ya nawɔe tsɔ wu Yesu. Dis à ton prochain que tu dois le faire plus que Jésus. Bia se be enya nu yi ke ta ɖo la wɔe tsɔ wu Yesu ɖoa. Demande-lui, est-ce que tu sais pourquoi tu dois le faire plus que Jésus? Ɛɛ ebe leke o. Qu'est-ce qu'il a dit comme réponse? Agblɔ na be Yesu ya Mawu ye wònye vɔ Dis-lui ya que agbetɔ ye nye. Jésus est Dieu, mais toi, tu es humain. Ɛɛ ɖo la wɔe tsɔ wui. Toi, tu dois le faire plus que Kple lui. susu ya be Pour que nu yiwo dim nèlea tout ce que tu cherches. enua nu ava me na wo. Pour que Ne ça mi kpɔ s'accomplisse. Yesu ƒe gbedodoɖawo la Si nous voyons les prières de Jésus, nu yiwo katã wòwɔ la tout ce qu'il a fait, wo katã wova me nɛ. Il a réussi. Wo katã wova me nɛ. Ŋkeke 21 ƒe gbe yi ke nèdza do ɖa la Les 21 jours que tu nu yiwo katã prières que tu nèbiɔ as, la tout ce que tu as demandé, edza kpɔ wo ɖeka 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 ɖeka. Tu vas les voir un à un. Mɛ be edza kpɔ wo ɖeka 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 ɖeka. Tu vas les voir un à un. Etsi te ɖe wò afɔ dzi mi dza do gbe ɖa. Tiens-toi sur tes pieds, nous allons Egbe gbãtɔ prier. yi ke mi dza do ɖa. La première prière, Gbedodoɖa ame eve koe. c'est seulement deux prières. Menya nu yi ke le dzɔ o. Je ne sais pas ce qui se passe, Menya nu yi ke dim nèle o. je ne sais pas ce que tu veux. Yesu ya la Jésus, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ dim wòle. Il cherchait la puissance du Saint-Esprit. Edi be Mawu ne ɖi ɖase ku ɖe ye ŋuti. Il voulait que Dieu témoigne pour Vɔ lui dziƒo nu dzo concernant. tu da ɖe, dziƒoa nu dzo tu da ɖe. Et les cieux étaient fermés. Vɔ ke wòdo gbe ya ɖa la. Mais une fois qu'il a prié, Biblia be dziƒowo nu ʋu. la Bible dit que les cieux étaient Eye ouverts. gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ɖe dzi abe akpakpa ƒe nɔnɔme nene. Et le Saint-Esprit est descendu Eye sur le egbe ya corps ɖi du be colombe. evinye nye sia yi ke gbɔ nye me lɔna nu le o. La voix dit ainsi que c'est mon fils Nye menya nu ka bien-aimé. ke dim ne le hafi dziƒoa nu tu o. Je ne sais pas ce que tu cherches avant que les cieux ne se Edza ferment. yɔ nua ƒe ŋkɔ to na Mawu be yenya be nu ma le dziƒo. Tu vas appeler le nom de la chose en sachant que tu Ne sais que ʋu c'est dans les dziƒo cieux. nu. Il n'a qu'à ouvrir les cieux Ne wòage ɖe yeƒe agbe me. pour que ça rentre dans ta Ele vie. dziƒo nu ʋu gbe ma gbe le Yesu ƒe gbedodoɖa mea. La façon dont les cieux étaient Eye ouverts dans la efia prière me de ne Jésus. do gbe ɖe yi hã le gbea dom na be dziƒo nu ne ʋu. Qu'il a enseigné Do de gbe ɖe prier. le Yesu ƒe gɔme. Il a enseigné de Do prier. gbe ɖe fofo la. Donc toi aussi tu es en train de prier. Nu ke dzi eseya. Que ce soit la santé, Yayra ya. la bénédiction, Gbɔgbɔmenunanawo ya. les dons spirituels, Be dziƒo nu ne ʋu. que les cieux s'ouvrent. Yayra ne dza. Pour que la Do gbe ɖe fofo la. Do ɖa le gaƒoƒo ya me. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Lakabo shadabaya. Lekeke masudabakabaya. Libokolotobo shadabaya. Maliki shadabakola dabaya. Masudekebo shadabalanda. Rekeletebo shikabolando. Masekeke. Radabakabolata. Masokalandaya. Dziƒo nu ne ʋu. Dziƒo nu ne ʋu. Dziƒo nu ne ʋu. Dziƒo nu ne ʋu. Likebo shidabaya. Masokekelandoya. Maludikele debo shadaya. Malanda kaku kalada kakuke. Rebule debo shadabakulada. Malada bakalada. Rekukelendaya. Masekeke. Lakukabakukabaladabakaya. Rekule debo shadaya. Maleke ludi kaluda kaya kakuka. Lidebu shidebu shidebu shadaya. Lashaya. Makabala kabalata. Maleke bolondebo shadabaya. Malidibo shada kabolada. Dziƒo nu ne ʋu. Dziƒo nu ne ʋu. Amenuveve ne dza. Dziƒo nu ne ʋu. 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 Malande ke kukalada bashadaya. Rebebe bashada. Manada bakabalada baya. Dziƒo nu ne ʋu le saya. Bo nu ne ʋu le saya. Bo nu ne ʋu le saya. Kabashada. Keledebo shidabaya. Lambo kaboledebo. Dziƒo nu ne ʋu tɔtrɔ ne va. Le Yesu. Amenuvela ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Edza do gbe ɖa kpɔtɔe edza do ɖe ya. Teƒe le na La dernière mi metsɔ. Yesu Jésus, eyi ke wòdza tse eƒe apɔstoloawo la. lorsqu'il va choisir Mewɔe ses ɖe apôtres, eɖokui si o. il n'a pas fait de lui-même. Ƒe yeye me mi tsɔe ya. Nous avons commencé une nouvelle année. Edza tsɔ décision wo alo nu yiwo ke dzi be yeawɔ projet wo tsɔ gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me be Mawu ne tɔ asi dzi na ye. Tu vas confier tes projets, tes Mawu ne décisions, tes tɔ choix. asi dzi na ye. Que Dieu l'approuve. Mawu ne Que Dieu ɖe nane l'approuve. tsɔ fia ye. Que Dieu te révèle Ɖewohĩ quelque le chose. srɔ̃ɖeɖe ƒe nyame loo. Peut-être dans le Ɖewohĩ le mariage, dɔ ƒe nyame loo. peut-être dans les emplois, Edɔdzidzi ƒe nyame loo. dans la recherche Ne Mawu d'emploi. ne tɔ asi na ɖe dzi na ye. Que Dieu Ate te bie na viwo hã. montre quelque Edɔ chose. ka vinye na kpla. Quel Edɔ ka vinye la be wɔ ne yi sukulu mon vɔ. enfant Nu ka woawɔ ne xɔ BEPC ɖe sukulu ka woayi o ne xɔ bac ɖe sukulu ka woayi o dasi gbedodoɖa me dasi gbedodoɖa me dasi gbedodoɖa me biɔma ne Mawu ya tsɔe na wa ne ege ɖe me ya ehena dzidzɔkpɔkpɔ vana yie nya Mawu le gaƒoƒo ya esuo dzi be ya ɖe ya tsɔtsia ele nane ta ŋkpɔ menya leke dzawɔe ɖo ele ta nane kpɔ menya leke dzawɔe ɖo kɔe ɖe Mawu ƒe ŋkume bene ta mɔ na ye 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 bene ta mɔ ne ta mɔ ne ta mɔ ne ta mɔ. Ne tɛmɔ, ne Ke wo dzidze tɛmɔ. ɖo gome gume. Liba sadaya. Ele gbesɔsɔ be ya- Kaludabaya. Ele gbesɔsɔ be ya ta Wosekele mo na shadaya. Messiah me. Ele gbesɔsɔ be ya ta mo na Messiah me. Wosekeke, masekeke. Ke wo dzidze ɖo gome gume. Libaladakaya. Ebe gume. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Papa le sayawoe nye fia. Etsɔ kpɔɖeŋu ɖe da ɖe na mi. Eyae nye gbedodoɖa. Woe wɔe tsɔ fia mi. Le suya be míanya vevienyenye nɛ. Eye yiwo katã yi ke ne wɔe la, ekpɔ ŋuɖoɖo nyuietɔ. Míwo hã míwɔe le saya me. Ŋuɖoɖo nyuietɔ neva. Ŋuɖoɖo nyuietɔ neva. Dziƒo nu ne ʋu. Nu sia nu yi ke dim ame ɖe lea, ne ge ɖe amea ƒe agbe me. Dziƒo nu ne ʋu. Papa dziƒo nu ne ʋu. Nu sia nu yi ke dim ame ɖe lea, ne ge ɖe eƒe agbe me. Eye medo gbe ɖa. Ame ɖe le tsaka le tiatia ɖe wɔwɔ mea. Medo gbe ɖa be ƒo dre ŋkume ne le zia Ne ku dre ku ɖe nɔnɔmea ŋuti. Ne ku dre ku ɖe nɔnɔmea ŋuti. Papa ƒo dre ŋkume ne le zia Ne ku dre ku ɖe ŋuti. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Mɔvi ɖe ne gblɔ be amen. Hallelujah. Amen. Ce que sa bouche a dit, ça va l'accomplir. Accompli. Ce que sa bouche a Ce dit, que sa bouche a dit. ça va l'accomplir. Alléluia. Ce que sa Ce que sa bouche a dit. ça Ça va va l'accomplir. l'accomplir. Ce que sa bouche a dit.